Sgwrsio am Brifysgol. Wyt ti'n poeni taw mynd i Brifysgol yw'r dewis iawn i ti? Ydy hi'n werth mynd? Efallai dy fod yn meddwl nag wyt ti'n digon da. Neu'n poeni am fod yn rhan o bob dim. Neu efallai bod arian neu'r broses ymgeisio yn peri gofid? Beth sydd dy ddal di yn ôl? Sgwrsio am Brifysgol. Dyma bodlediad lle ni'n clywed am brofiadau go iawn myfyrwyr o Brifysgolion Cymru. Fydd yn rhannu ei brofiadau personol nhw ym mhob pennod. Byddwn ni'n trafod yr holl deimladau sy'n eich dal yn ôl o bosib, a chi eisiau gosod sylfaen i chi i wneud penderfyniadau iawn wrth wrando ar eraill yn adrodd eu storiau nhw. Really wneud ymchwil mewn i'r cwrsiau specific a falle wneud sort of reference bach slei i ambell i modiwl oedd yn ymddangos yn yr cwrsiau oedd yn trio am mwyn sort of uwcholeuo bod chi really wedi ymchwilio i'r Brifysgol a oedd hwnna'n rhywbeth really defnyddio nath os yr awan hanes fi ddeud. Un peth hefyd mawr oedd pawb yn gweud i fi really oedd i trial osgoi'r cheesy stuff ar y dechrau fel ti'n gwybod, quote gan Gandhi neu rhywbeth ar y dechrau, just y cheesy bits na. Mae pawb yn trial neud mae pawb yn trial sefyll mas trwy roi ond os ych chi'n darllen na, chi'n meddwl mae fe'n, ti'n gwybod, too cheesy, too cringe, when ni just cael gweld o'na dechrau'n fresh. Fel byddwn ni byth yn meddwl byddwn ni'n plethu fel gwyliau fi America mewn i'r Datganiad Personol. Ond mae jyst pethau felly chi'n teimlo bod chi'n mynd off track yn ei pethau, ond maen nhw'n actually defnyddiol i'r Datganiad Personol. Hannah Eiddon Lewis ydw i, ac mi rydw i'n gweithio ym Mhrifysgol Aberystwyth ar hyn o bryd fel swyddog denu myfyrwyr gyda ffocws ar ysgolion Cymraeg. Ond mi wnes i hefyd raddio o Aberystwyth yn ddiweddar yn 2022, ac yn ymuno gyda fi heddiw mae 3 myfyrwyr arall, Lowry Davies, Jack Thomas, a'r 2 yn astudio yn Brifysgol Caerdydd, a Beca Rhys Evans o Brifysgol Bangor. Croeso chi gyd yma heddiw. Helo, Lowry fi o gyfrwng. Dwi'n astudio newydddigaeth yn Brifysgol Caerdydd a dwi'n newydd bennu fy flwyddyn ola. Helo, Beca fi'n astudio hanes Cymru ym Mangor ond fi'n dod o Gaerdydd a fi'n newydd orffen fy ail flwyddyn. Helo, Jack i fi a dwi'n astudio cyfryngau ym Mhrifysgol Caerdydd a i fi newydd gorffen fy mlwyddyn gynta. Gwych, felly ewn ni fynd draw at cwestiwn gyntaf. Ddechreuwn ni drwy edrych ar ffordd yn eithaf chi fynd ati i ddewis Brifysgol. Felly sut ydych chi ddewis y pwnc i astudio a pa gwrs wedyn. Mae'n gymaint o ddewis fel dwi'n siŵr ydych chi'n gwybod. Mae gallu bod yn anodd gwybod lle i ddechrau weithiau. Nw'n ni ddechrau fo profiadau. Lowry, os ti'n fodlon dechrau neu? So o'n i sicr mae'n ors yn Gymru ar gyfer Brifysgol. So nes i edrych ar Aberystwyth, Abertawe, Caerdydd a edrychus i Aberystwyth gan bod yn eitha agos. Ond fi'n meddwl Caerdydd oedd wedi apelio fwyaf i fi gan ei fod yn brifddinas. Mae jyst gymaint yn mynd mlaen yma. A achos dwi o gyfyrddin, dwi ddim rhy bell. O'n i ddim rili eisiau mynd rhy bell o gytre. A o'n i yn ystod amser Covid, so o'n i ddim rili eisiau mynd rhy bell. O'n i eisiau ors yn Gymru rili. Achos oedd rheolau Covid yr un beth bob man yn Gymru. Oedd cwpl o ffrindiau fi wedi mynd draw i Lloegr a yn amlwg oedd y rheolau yn wahanol prynu. So then anoddach felly teithio adre. So just Caerdydd rili apelio at fi gan ei fod yn brifddinas rili. A oedd o'n bwysig i ti fyd falle Lowry i allu astudio cwrsi drwy gyfrwng y Gymraeg? Oedd hwnna'n peth enfawr hefyd. So fi'n astudio 2 modiwl y flwyddyn. O'n i'n astudio 2 modiwl y flwyddyn yn Gymraeg. Gan fod fi'n mynd trwyddo ysgol trwy gyfrwng y Gymraeg, o'n i eisiau cadw defnyddio'r Gymraeg a yn ogystal mae fe'n help rili enfawr wrth trial ceisio am swyddi. Mae'r Cymraeg jyst yn helpu mor gymaint. So nes i trwyddo Coleg Cymraeg. Yn bendant, so mae yna lot fwy o bwyslais wan does pan ydych chi'n ceisio am swyddi. Mae lot o swyddi wan yn gofyn am allu siarad y Gymraeg. Mae hwnna'n bendant yn bwysig i gael hyn hefyd tra'n y Brifysgol. A beth am ti, Jack? Oedd yn sefyllfa tebyg i fi, really, o ran o'n i'n awyddus i aros yng Nghymru achos eto o'n i eisiau gwneud cymaint o'n i'n gallu trwy gyfrwng Cymraeg. Felly fi hefyd yn cael y cyfle i wneud 2 modiwl flwyddyn, tymor. So mae eitha tipyn ar gael i fi wneud yn Gymraeg fan'na, felly oedd Caerdydd yn eitha apeliol o ran hynny. Yn debyg is i edrych ar Aberystwyth, Abertawe, Bangor, a o'n nhw'n dda o ran y cyfleoedd yna, o'n i'n meddwl falle oedd Caerdydd gyda tyma bach yn well achos y prifddinas na
oedd yn agos i adre, ond hefyd digon bell, felly o'n i i ffwrdd. So, o'n o sawl agwedd, o'n i'n nabod lot o pobl oedd yn mynd i Gaerdydd hefyd, falle oedd hwnna'n dod mewn i fe tyma bach. So, oedd Caerdydd yn apelgar iawn o ran hwnna, a o'n i'n eitha sicr ar ôl ni di mynd i'r Brifysgol ar Diwrnodau Agored, o'n i'n gwybod mai dyna lle o'n i eisiau fynd. Really. Gret, felly'n bwysig iawn i chi'ch dau fynd i'r brifddinas wedyn a'r cyfleoedd oedd hynna'n gynnig i chi. A be am ti, Beca? Wel, yn amlwg fi'n dod o Gaerdydd, so o'n i really ddim eisiau aros yn Gaerdydd. Hwna oedd yr unig prifysgol yng Nghymru nes i ddim really ystyried. Ond gan bod fi'n, wel, o'n i'n bendant bod fi'n moyn astudio hanes Cymru, so oedd kind of rhaid i fi aros yng Nghymru wedyn, achos dyn nhw ddim yn cynnig y cwrs yna yn Lloegr. Nes i fynd i Diwrnodau Agored yn Bangor, Abertawe ac Aberystwyth, a o'n i jyst yn meddwl, byse fel bywyd cymdeithasol yn Bangor yn just bach o change o byw yn y brifddinas yn really fishi, a oedd e just lot fwy gwledig lan fan hyn, so nath hwnna really apelio to fi. Ia'n bendant, mae gen ti'r gwahaniaeth wedyn does rhwng bod fel mewn dinasoedd fel Abertawe, Caerdydd, a falle mae Aberystwyth a Bangor bach mwy gwledig mewn ffordd, ond dim yn fwy o, dwi'n teimlo bod yna mwy o gymdeithas glos mewn prifysgolion sydd ddim yn y ddinas, neu mewn trefi mawr. Ond be oeddech chi'n feddwl o'r Diwrnodau Agored felly? Oedd hynna'n di helpu chi o gwbl yn ei draws lywri gyntaf? Do, so mae ceisiadau brifysgol fi bach yn dryslyd achos o'n i wedi dechrau, so yn amlwg fi'n astudio newyddiaduraeth, ond o'n i eisiau mynd mewn i nyrsio. So es i'r Diwrnodau Agored yn Abertawe a Caerdydd ar gyfer y nyrsio, a wedyn nes i'r newyddiaduraeth yn Caerdydd a Bristol. So fi'n meddwl bod y Diwrnodau Agored yn rili bwysig, just i fel cael teimlad rili ar, dim even felly ar brifysgol, ond fel ar y tre, ar y dinas ei hun, a fel oedd y llety'n rhywbeth rili bwysig i mi fyd. A just really cael teimlad felly o beth mae fel y lectures fel, a fel maint rili y brifysgol, fel fi'n gwybod bod Aberystwyth mwy felly, mae cwpl o ffrindiau fi yn Aberystwyth, mae popeth yn agosach yn un Aberystwyth, a yn Caerdydd mae popeth bach mwy fel spread out. So fi'n credu mae'n bwysig jyst i cael teimlad rili o beth i disgwyl yn barod. Mae gennych chi rhai prifysgol yn does sy'n, maen nhw'n syddedig ar campws, a llefydd y Caerdydd wedyn mae gen ti, mae lectures ti wedyn, mae'n llefydd gwahanol o gwmpas y ddinas. A be am ti, Beca? Wel, o'n i'n really joio'r Diwrnodau Agored, eisiau'r tua 5 neu 6 yn sy'n fynd bach overboard, ond o'n i'n really joio mynd, a o'n i'n amlwg yn mynd i fel yr sesiynau ble oedd yr darlithwyr yn siarad am y cwrs, ond fi'n cael ei cytuno gyda Lowry fel o'n i'n mynd mwyn gweld sut le oedd y brifddinas a just y ddinas. O'n i wastad yn fel mynd allan i gael bwyd, i gael cinio allan, tu allan i'r brifysgol, ble bynnag o'n i'n mynd ar y Diwrnodau Agored, mwyn just trio fel gweld pa fath o vibe oedd gyda'r lle, mwy na'r cwrs ei hun, achos ti'n gallu darllen am y cwrs ar wefan y brifysgol, ond ti'n ffili teimlo sut mae'r ddinas yn teimlo, a os ti'n meddwl bod ti'n mynd i joio byw yna. Oedd y Diwrnodau Agored yn really bwysig i just fel gallu dychmygu dy hun yn byw yna, achos mae'n camus a mawr fel symud o adre, mae'n rhaid ti'n ei siŵr bod ti'n hapus yn lle ti'n mynd. So nath yr Diwrnodau Agored wedi helpu fi gyda hwnna. Bendant, mae'n dda i glywed bod ti wedi bod i fwy nag un Diwrnod Agored hefyd, fel i gael yr ymdeimlad na'r lle. Mae hwnna'n un o'r pethau mwyaf pwysig bron o bod, yndi pan dyn ni'n mynd i Diwrnodau Agored, jyst i weld os ydych chi'n teimlo bod chi'n mynd i ffitio fewn, a bod chi'n gweld chi'n ansetlo na mewn ffordd, yndi. A be am ti, Jack? I fi'n eitha tebyg i'r ddwy arall wedi o ran y peth mwyaf yw wrth gwrs cael ymdeimlad na i ti'n cael y fai fel y bec wedi gweud, i ti'n cael o'r lle. Mae rhaid ti dychmygu bod ti'n mynd i cael 2 blwyddyn o leia o dy fywyd, yn mynd i'r lle yma, yn byw yn y ddinas neu dy lle yma fe. Felly oedd cael yr ymdeimlad yna yn holl bwysig, a hefyd mynd a siarad â pobl yn y brifysgol, oedd hwnna'n peth mawr i fi o ran, o'n i'n awyddus i wneud cymaint o'n i gallu trwy'r Gymraeg wrth gwrs, felly cael cyfle i siarad â'r darlithwyr oedd yn wneud y stuff Cymraeg, oedd hwnna'n mawr, a cael ymdeimlad o pwy fath o pobl o'n nhw, oedd hwnna'n help fawr i fi. A cael ymdeimlad o lle oedd yn eitha anodd dy fi, achos o'n i'n kind of dod mas o Covid, so dal lot o pethau'n rhwystro ni rhag ati mynd i'r prifysgolion, so oedd loads o stuff o'n i wedi cael ar-lein, virtual tours a stuff fel yna, ond oedd dim byd yn cymharu gyda actually mynd i'r ddinas a cael blas o beth bydde bywyd fel fanna. Hwna oedd y peth gorau yn sicr. Bendant, mae wedi bod yn anoddach i, bach yn daunting, swn i'n deud, i rwy'n fynd i'r brifysgol dan yr amodau yna mewn ffordd.
Ac wedyn, ond mae'r rhai o'ch chi wedi bod i Ffeiriau UCAS o gwbl? Ie, es i un yn ystod amser ysgol, a oedd e'n eitha gwerthfa, mae'n rhaid i fi ddweud, o ran cael falle ymdeimlad o pa prifysgolion oedd eisiau i pobl mynd a gweld nhw. Oedd lot o brifysgolion, yn enwedig y rai yng Nghymru, mae'n rhaid i fi ddweud, yn neud ymdrech mawr i trial denu chi dod i'r brifysgol, felly oedd e'n neis cael chat o pobl o'r brifysgol fanna. Falle bach yn anoddach cael fel yr ymdeimlad yma o pa fath o profiad bydde fe mynd i'r brifysgol, achos bod dim ond falle un neu ddau person fanna, a falle wrth gwrs dim guarantee bod nhw'n ynghlwmd yr cwrs mae diddordeb dy chi. Oedd e hefyd yn greit o ran casglu freebies, ti'n gwybod, mae Ffeiriau UCAS, mae loads o pens yn dod mas o'na. Ond nawr oedd e'n profiadau jyst mynd a gweld beth oedd ar gael, really. O'n i di mwynhau'r diwrnod fyd, mynd gyda ffrindiau jyst rownd a dechrau meddwl. Is i'n eitha gynnar, felly oedd e'n neis jyst dechrau meddwl am beth o'n eisiau gwneud, a oedd dal digon amser i meddwl yn galed amdano fe. Ond ie, byddwn ni'n argymell unrhyw un i mynd a cael pip bach yn y ffeiriau. Ie, yn bendant. So fel yn swydd fi ar hyn o bryd, fel swyddog denu myfyrwyr, dyna un o'r pethau dyn ni'n gofod wneud i mynd i'r Ffeiriau UCAS ma. A un o'r pethau mwyaf pwysig i gofio ydy bod pawb yna i helpu mewn ffordd, fel dyn ni eisiau pobl ddyfynu at ni a holi cwestiynau am y brifysgol. A be am ti, Lowry? Ie, yn debyg i profiad Jack, really. Fi credu i ffair cychwyn chweched, so bydden ni wedi bod dechrau blwyddyn 12, jyst gyda ysgol fyd yr un peth. Ie, o jyst fel bod lot o brifysgolion na, fi'n cofio Coleg Cymraeg yn bod na fel UCAS, lot o bobl wahanol. Oedd e'n teimlo'n eitha neis jyst i siarad gyda bobl, i glywed profiadau pawb, a'n amlwg yn mynd â ffrindiau, chi gyd kind of yn yr un bot. So felly bod e fel yn teimlo'n overwhelming ar y dechrau. Ond mae'n neis i cael e fel i cychwyn blwyddyn 12, fi'n meddwl. Os bydde wedi bod yn hwyrach yn ymlaen, felly bydde ni wedi bod bach mwy stressed yn bitiau. Ond ie, mae'n teimlo da rili fel yn cael lot o fel brochures a pethau. Na ble o'n i wedi ffeindio mas yn byti Coleg Cymraeg, bod ni'n gwneud y cwrs trwy'r Cymraeg. So fi credu oedd hwnna wedi helpu wedyn pan o'n i'n gwneud fel Datganiad Personol ac ati. Ie, yn bendant. A be am ti, Beca, fi ystyn un o'r Ffeiriau UCAS o gwbl? Na, nes i byth mynd. Fi ddim yn teimlo fel nes i golli mas, ond mae beth chi wedi gweud yn neud y swnio fel rhywbeth ydych gwerthfawr. Ie, mae'n rhywbeth ofnadwy o werthfawr. Dwi'n teimlo fel nes i sôn Lowry hefyd, neud o'r dechrau blwyddyn 12, mae jyst bron yn cael ti yn y mindset na wedyn i feddwl, lle dwi eisiau mynd, ydw eisiau mynd tu allan i Gymru, dwi eisiau aros yn Gymru. A mae bron fatha fel overload, mae ni'n diwrnod bron dod o brifysgolion i gyd. Ond dwi'n teimlo bod o'n werthfawr o ran dewis cyrsiau yn bendant, achos chi cym fyny a siarad efo person wyneb y wyneb. A falle wneith o newid meddwl chi amdano cwrs, neu byddwch chi'n meddwl, mae hwn yn siwtio mi well ac yn y blaen. A wedyn, i'r cwestiwn nesaf, be oeddech chi'n meddwl o'r broses UCAS wedyn? Oeddech chi'n neud hwnna drwy gyfrwng y Gymraeg wedyn, neu ewn ni draw at Lowry gyntaf eto? Ie, sa'n cofio lot o fe, ond fi'n meddwl trwy'r broses Cymraeg wnaethon ni, achos es i ysgol gyfrwng Gymraeg. So fi'n cofio dechrau fe tua mis Medi, a popeth o mewn erbyn diwedd mis Rhagfyr, fi'n meddwl. So ie, fel o'n i wedi sôn gynnau, o'n i wastad moyn eisiau mynd mewn i nyrsio. So o'n i kind of di wneud datganiad personol fi i siwtio nyrsio, a wedyn es i i'r Diwrnodau Agored yn Abertawe, o'n i rili di penderfynu taw dim nyrs o'n i moyn wneud rhagor. So ie, yn mynd nôl i'r Diwrnodau Agored, oedd hwnna di rili helpu i wneud penderfyniad fi. Os bydden ni jyst i mynd mewn yn mis Medi, bydden ni siŵr fod i dropo allan. So ie, nes i newid y datganiad personol wedyn, des i nôl i Caerdydd i gweld pa cyrsiau arall bydde ar gael, a ni'n rili hoffi'r sôn o'r newyddaduraeth. So ie, dechreuais i wneud datganiad personol wedyn ar gyfer newyddaduraeth. Ie, fi'n cofio cael lot o gymorth wrth o athrawon, a jyst fel darllen o amgylch, dath lot o fel siaradwyr mewn i ysgol i helpu ni gyda sut i ysgrifennu datganiad personol, achos mae fe'n peth rili bwysig, rili. Hwnna oedd y beth gyntaf o'n i rili di... Fi'n gwybod ni wedi gwneud lot o CVs ag ati, ond hwn oedd un o'r pethau mwyaf bwysig, rili, i trio cael ni mewn i brifysgol. Ie, mae ddau glywed fanna hefyd, fel bod ti wedi mynd i Diwrnodau Agored i weld y cwrs nyrsio, ond falle bod hwnna wedi gwneud ti dimlo wedyn fel, dim dyma beth dwi eisiau gwneud, a mae'n ddau glywed bod ti ddim wedi gwneud cwrs o ti ddim yn hapus yna, bod y Diwrnod Agored na wedyn, ti newid meddwl ti mewn ffordd yn de. A be am ti, Jack, o ran y broses UCAS, sy'n ysdi ffindio'r broses yna i gyd? Ie, fy mil, athyn eitha da o ran... Ar y dechrau mae'r holl beth yn eitha brawychus o ran meddwl am gorfod sgwennu am dy hun, am cymaint o eiriau, a yn gorfod bron hyrwyddo dy hun i'r brifysgol. Mae fe'n gallu bod yn eitha anodd, a yn sicr y peth anodd o'n i wedi ffindo ty beth oedd dechrau ar y datganiad personol na, achos o'n i falle ddim rili'n gwybod lle i ddechrau. Ond nes i fe trwy'r Gymraeg hefyd, oedd lot o cymorth ar gael yn yr ysgol. Y peth mwyaf gallwn ni falle argymell i unrhyw un sy'n neud
i ddechrau mor gynnar a maen nhw'n gallu. Achos os ych chi'n dechrau'n gynnar, os i mae cymaint yn fwy o amser dechrau i meddwl am yr holl beth. A falle fel gyda lawr i ystyried y cwrs falle yn fwy. Felly yn sicr mae dechrau'n gynnar yw'r peth gorau gallwch chi wneud. A cael y geiriau cant yna lawr. Hyd yn oed os mae fe jyst yn rhyw fath o canllun, yn sicr, jyst cael geiriau ar y tudalen yw'r peth pwysicaf meddwl. So nes i wneud e gyda fy ffrindiau ar yr un pryd, felly o'n i wedi helpu'n gilydd a oedd yn eitha esmwyth yn y diwedd. Mae safle UCAS ei hun yn cael cymaint o cymorth sydd ar gael, felly defnyddiwch popeth ych chi'n gallu a dechreuwch yn gynnar. Gret, mae chi chydig o top tips da iawn gan Jack fan'na. A be am ti, Beca? Wel ie, nes i ffeindio'r broses yn un eitha hir, eitha diflas weithiau, ond nathon ni just fel wneud e mewn stages, dyna beth o'n i'n meddwl oedd yn helpu. Dim just yr datganiad personol, ond yr holl gais ei hun hefyd. Just wneud e mewn camau bach a ti'n gallu fel safio fe wrth i ti fy mlaen, a oedd hwnna'n ddod torri fel lan a wneud e bach mwy manageable. So be wnaethoch chi gynnwys yn eich datganiad personol wedyn? Os gennych chi unrhyw tips i rhywun arall sydd yn meddwl wneud o, neu unrhyw beth fel yna? Lowry? So'n amlwg, sy'n lot o geiriau gyda chi. Fi credu tua ryw 1000 o geiriau sy'n gyda chi i trial fel gwerthu chi i'r brifysgol. So fel oedd Jack yn sôn gynnau, nes i cwpl o drafft. A fel byddwn ni'n sicrhau bod lot o bobl yn darllen drosto fe, jyst i kind of cael fel cymorth ychwanegol gyda fe, felly bod rhywbeth bod chi ddim eistedd mas, chi ddim yn teimlo'n sy'n bwysig iawn, ond felly i rhywun arall maen nhw'n meddwl bod e'n bwysig iawn. So nes i fel wneud fel paragraffs wahanol gyda fe, so fel oedd cyflwyniad jyst yn disgrifio fe hunan, felly fel disgrifio eich hun fel trwy dynyddio fel 5 ansoddair neu rhywbeth, felly gofynnwch chi ffrind 5 ffordd bydden nhw'n disgrifio chi. A wedyn bydden ni'n sicr yn rhoi unrhyw profiadau chi wedi cael, so fel fi'n mynd mewn i newyddiaduraeth, unrhyw profiad personol felly bod chi wedi bod yn gweithio, neu unrhyw beth sy'n dangos bod chi'n hoff o'r pwnc, so rhywbeth yn amgylchynu'r pwnc, neu rhywbeth chi hyd yn oed i darllen, neu gwylio'r teledu. O'n i wedi sôn am cwpl o raglenni teledu o'n i'n hoff gwylio a plethu nhw mewn i'r cwrs. A wedyn nes i sôn o dy fi swydd ran amser, jyst yn caffi lleol. O'n i wedi sôn am hynny a bod fi'n gallu grondo'n da, cydweithio gyda bobl arall. O'n i hefyd yn chwarae chwaraeon ar y pryd yn ysgol. So nes i sôn am reina, unrhyw cystadlaethau felly'r urdd. Byddwn ni jyst yn rili sôn, jyst rili fel gwerthu eich hun, ond jyst wneud e'n ffordd syml felly fel bod chi'n cael fel conversation gyda'ch ffrind. Felly jyst newch fel pwyntiau bwled gyda'ch ffrind a wedyn jyst trial ysgrifennu wedyn yn trithod fach, really. Fi'n credu mae fe'n mwy stres neu beth felly mae bobl yn meddwl achos y cyfrif geiriau. Ond jyst fel really gwerthu eich hun felly. Fi'n bod efallai fe bod bach yn cringe ar y dechrau. Gret, so Lowry'n trafod fan'na i gael adborth gan fwy nag un person, a hefyd yn bwysig iawn fel ys i sôn fan'na oedd profiadau gwaith. Dwi'n gwybod bod prifysgolion yn joio clywed am profiadau gwaith bobl. Chymod dangos bod chi'n gallu bod yn proactif wedyn, ac mae hynna'n ofnadwy bwysig pan ydych chi'n mynd i astudio yn y brifysgol, achos mae yna lot o waith, time management ben eich hunain ac yn y blaen, a fel nes i sôn am y cyfrif geiriau hefyd, Lowry, dwi'n siŵr bod llawer yn eich wedi sylwi hefyd bod o'n eitha hawdd mynd dros y cyfrif geiriau, a wedyn mae'n broses wedyn o gwtogi fel awr i'r cyfrif geiriau sef tua 1000 eiriau wedyn. A be am ti, Jack? Ie, pethau tebyg eto. Falle'r unig beth byddwn ni'n ychwanegu at beth oedd Lowry'n trafod fan'na yw i darllen mwy am y cwrs falle a'r prifysgolion i chi yn edrych arni. Falle siarad gyda pobl, falle sydd yn y brifysgol neu sy'n gwybod pwy fath o brofiad yw e. A wedyn ni falle teilwr ar profiadau chi wedi cael a dangos fel bydden nhw'n wneud chi yn myfyrio'r prifysgol da. So o'n i'n gweld lot o'n ffrindiau yn trafod yr holl profiadau yma sydd dyn nhw, ond jyst yn restru nhw a falle'n dangos cwbl o sgiliau o'n nhw wedi datblygu. Lle falle un peth o'n i'n gweithio arno wedyn ni a o'n i'n ychwanegu at y datganiad yw, os o'n i'n chwarae rygbi, o'n i'n gweithio'n dda o fewn tîm a felly byddwn ni'n perfformio'n da wrth gydweithio ar asyniadau yn y brifysgol gyda myfyrwyr arall. Felly, jyst y bit ychwanegol na lle i chi'n teilwr ar sgil a'r profiad at bywyd prifysgol. Mae hwnna'n falle helpu chi sefyll mas hefyd. Un peth hefyd mawr oedd pawb yn gweud i fi really oedd i trial osgoi'r cheesy stuff ar y dechrau fel quote gan Gandhi neu rhywbeth ar y dechrau, just y cheesy bits na. Mae pawb yn trial neud e, mae pawb yn trial sefyll mas trwy roi e, ond
dim eisiau... Os ych chi'n darllen na, ych chi'n meddwl mae fe'n, ti'n gwybod, too cheesy, too cringe, fy'n ni just cael gweld o'na dechrau'n ffresh. Gret, so yn bendant fan'na sôn amdan fel, ffeindio ffordd i sefyll allan, ond falle sefyll allan mewn ffordd gwahanol i beth chi'n ddisgwyl mewn datganiad personol hefyd. A be am ti, Beca? Be oedd dy brofiadau di gyda hynna wedyn? Wel, falle yn wahanol i chi, achos o'ch chi'n eisiau mynd i wneud newyddiaduraeth, a dyw hwnna ddim fel yn pwnc yn yr ysgol, ond achos o'n i yn trio i wneud hanes, o'n i di really dibynnu ar athrawon hanes fi i roed fel help really specific i fi. Un peth really defnyddio nath nhw weid oedd fel i bwysleisio bod ti wedi darllen rownd y pwnc. Achos gyda hanes, mae'n ddefnyddio bod ti'n darllen lot, a bod gen ti lot o wybodaeth cyffredinol am hanes eang. So wedyn, fel trio uwcholeuo mewn ffordd digon sydl, bod ti yn hoffi fel ymchwilio o gwmpas y pwnc. A wedyn hefyd, fel oedd Jack di deud, fel really wneud ymchwil mewn i'r cwrsiau specific, a falle wneud sort of reference bach slei i ambell i modiwl oedd yn ymddangos yn yr cwrsiau o'ch chi'n trio am, mwyn sort of uwcholeuo bod chi really wedi ymchwilio i'r brifysgol. A oedd hwnna'n rhywbeth really defnyddio nath athrawon hanes fi ddeud. I just bod yn sydl, ond i gynnwys yr manylion yna. Yn cytuno gyda pwynt Beca, wrth edrych ar fel y cwrs ar-lein, fi cofio o'n i'n edrych ar beth nhw'n astudio blwyddyn gyntaf, a nhw'n astudio fel brandiau yn America. So o'n i heb i fy'n sylweddoli fel falle ddylen ni sôn am, o'n i wedi mynd ar trip ysgol i America, a dim nes i fi siarad gyda fel pennaeth blwyddyn fi yn ysgol. Oedd e wedi nodi fel falle ddylen ni ychwanegu bod fi wedi bod ar trip ysgol i America a'n hoff o fel mae fforddiau arall chi'n gallu plethu, fel bydden ni byth yn meddwl bydden ni'n plethu fel gwyliau fi i America mewn i'r datganiad personol. Ond mae jyst pethau falle chi'n teimlo bod chi'n mynd off track yn ei pethau, ond maen nhw'n actually yn defnyddiol i'r datganiad personol. So jyst fel pwynt ychwanegol, os chi wedi bod ar unrhyw falle tripiau ysgol neu diwrnodau allan falle yn chweched ac ati. Felly, fy mlaen i'r cwestiwn nesaf, sy'n edrych chi fy'n ati i wneud eich rhestr o brifysgolion delfrydol? Sut edrych chi ati wedyn i wneud eich dewisiadau, so dewis cadarn, insurance neu clearance? Oedd gennych chi unrhyw brofiadau ydych chi eisiau sôn amdan yn y maes yna wedyn? Ewn ni at Jack gyntaf? So oedd hi'n eitha samol, nes i creu restr o holl manteision ac anfanteision pob un o'r prifysgolion o'n i'n ystyried. Wedyn o'n i jyst i cael chat gyda pennaeth blwyddyn fi yn yr ysgol, a hefyd gyda rhieni fi jyst yn trafod y prifysgolion pa fath o pethau o'n i'n hoffi am rhai nhw, a wedyn o'n i'n eitha sicr mai Caerdydd oedd fel prif opsiwn fi o'r cychwyn cyntaf, felly oedd e'n eitha hawdd i fi achos oedd y syniad yn eitha clir yn ymhen, o'n i wedi meddwl amdano fe eitha tipyn, a o'n i'n digon ffodus cael cyfleoedd wedyn ni o'r holl brifysgolion i fynd iddyn nhw, so oedd ddim eisiau fi meddwl am fel y clirin a'r cymorth ag ati, a eto y peth gorau falle i wneud yw'r just siarad e mas, a cael chat gyda pobl arall, achos o'n i'n sylweddoli bydde pobl yn meddwl am pethau o'n i ddim hyd yn oed yn ystyried, a maen nhw'n bwysig i ystyried pan yn dewis. O'n i'n meddwl amdano fe fel dewis cartre ar gyfer y 3 blynedd nesaf, a'n sicr siarad e mas gyda pobl oedd y peth gorau nes i wneud. So syniad greit efo Jack fan'na i greu bron rhestr pros and cons bron y bod o pas brifysgol yn ei fynd i. Ac eto fel ti'n sôn fan'na, mae'n bwysig iawn siarad efo bobl agos at chi, cael barn dipyn o bobl mewn ffordd, ond y peth mwyaf bwysig hefyd ydy wneud beth ydych chi eisiau wneud, ynddo, fel mynd i rywle lle ydych chi'n mynd i fod yn hapus, achos bywyd chi ydych chi'n mynd i fod yn llunio am y 2 mlynedd nesaf mewn ffordd, ynddo. A awn ni mlaen at Beca nesaf? O'n i bendant yn ystyried fel bod fi'n chwilio am gartre yn hytrach na chwilio am fel ble fi'n mynd i astudio. Oedd hwnna bendant yn flaenoriaeth i fi, ond o'n i'n really stryglo, a un peth bysen ni'n really argymell wneud yw anwybyddu fel yr rhestre, oedd yn fel rancio prifysgolion o'r fel y prifysgolion gorau i rai gweitha, achos oedd ysgol fi yn really canolbwyntio ar yr rankings yma, a oedd yr athrawon yn really annog chi i trio mynd fel am yr prifysgolion gyda'r rankings gorau. So oedd nhw'n really annog ni drio i fynd i fel Rhydychen a Caergrawnt a prifysgol yn y Llundain. Ond o'n i'n gwybod
taw y mangor bysau ni hapusa, a y mangor oedd y cwrs o'n i rili eisiau wneud. Ond o'n i'n teimlo lot o bwysau i ddewis y prifysgolion oedd gyda'r rank. O hwnna'n greit, Beca, i glywed y brofiadau di fanna. Yr ysgol bron o bod roi pwyslais arno ti i fynd i'r brifysgol gyda rankings gorau, ond ddim bob tro yr prifysgolion gyda rankings gorau, dych chi'n mynd i fwynhau orau. A be am ti, Lowri? Be oedd y brofiadau di gyda hynna wedyn, gyda gwneud y dewisiadau? Byddwn ni sicr yn meddwl mwy am y lle fel rhywle ble chi'n mynd i bod yn fyw, yn hytrach na falle yn academaidd, fel yn edrych nôl fel oedd Beca'n sôn, so mae Caerdydd yn rhan o'r grŵp Russell. So falle oedd hwnna di chwarae ran yn edrych nôl pam dywysais i Caerdydd falle dros Abertawe, achos bod e'n cael ei nodi fel Russell Group, so falle yn fy menu o'n i'n meddwl, bydd gradd o Caerdydd yn edrych yn well, ond falle byddwn ni wedi joio byw yn Abertawe hefyd. So fi'n credu mae fe'n bwysig jyst i fel dychmygu eich hun yn byw yma. Yn amlwg mae'r brifysgol yn chwarae ran rili bwysig hefyd, ond dyw e ddim yn rwydd byw rhywle falle ble chi ddim yn teimlo'n cyfyrddus yn eich hun, achos mae fe'n mynd i cael effaith ar eich graddi, os na chi'n mwynhau falle byw yn y ddinas, so chi actually mynd i mwynhau falle mynd i wneud gwaith yn y llyfrgell neu mynd i'ch darlithoedd dda, falle so chi'n mynd i ffindio mor hawdd i wneud ffrindiau. So byddwn ni sicr jyst yn mynd falle am diwrnod neu fel weekend i ble chi'n mynd i meddwl mynd i brifysgol, jyst i gweld os chi'n actually hoffi'r lle, os ti'n gwneud pethau falle i wneud ar y weekends. A jyst cael teimlad rili o'r lle. Mae'n greit i glywed hynna gen ti hefyd, Lowri, fanna, bod ti'n rhoi pwyslais fanna, bod ti isio yr safon bywyd gorau mewn ffordd, a mae hynna'n ofnadwy o bwysig. Ond i bobl sy'n falle ddim mor ffodus mewn ffordd i allu gwneud hynna, mae'r broses clirio, dwi'n gwybod bod yna dipyn o stigma o gwmpas am mewn ffordd, yn meddwl, dwi'n eisiau mynd fewn drwy'r broses clirio, mae bach yn embarrassing, bod o bach yn last minute ac yn y blaen, ond mae'n bwysig i gofio, mae tua 10% o fyfyrwyr brifysgol yn mynd fewn i'r brifysgol drwy'r broses clearing, felly clirio, a dio ddim byd i fod yn siomedig o, ddim byd i fod yn embarrassed o, mae rhywbeth sy'n digwydd i dipyn o bobl, felly mae hwnna'n rhywbeth pwysig i'n gwrandawyr ni ystyried hefyd. Mae unrhyw ffordd ych chi'n mynd fewn i'r brifysgol yn mynd i fod yn bositif yn bendant. So fi'n credu bod lot o bobl falle yn enwedig yn chwicher yn poeni os dyn nhw ddim yn cael y graddiau gywir, beth maen nhw'n mynd i wneud fel pan mae falle ffrindiau i gyd yn cychwyn brifysgol yn mis Medi. Ond mae fe'n iawn hefyd i cymryd falle blwyddyn gap, neu fi'n credu falle bod lot o stigma wedi cael ei roi mewn i gwthio i mynd i brifysgol yn syth ar ôl chweched. Pam os ydych chi ddim yn sicr yn bendant beth chi eisiau wneud, jyst cymrydwch falle blwyddyn gap yn ceisio yn lot o swyddi wahanol, jyst i cael teimlad falle o pa gyrfa yn sicr ydych chi eisiau, a pidwch poeni gormod os ydych chi ddim yn cael y graddiau, dim dyna diwedd bywyd, mae dal nifer o gyfleoedd arall allan yno. Mae hwnna'n grêt i glywed, Lowri, a fel dwi'n sefyll lot o bobl meddwl os dyn nhw ddim yn cael y graddau maen nhw isio, na dyna di pen y daith mewn ffordd, a dyna ddim yn wir o gwbl, mae lot mwy o bobl yn mynd fewn i'r brifysgol drwy'r broses clirio fel nes i sôn am gynt, ac mae'n well i chi gymryd eich amser a wneud y penderfyniad iawn na bron yn mynd yn hast mewn i benderfyniad, ydych chi'n mynd i fod yn hapus o fan y pen draw. Felly, dynnu'r sgwrs at ei gilydd, o ran eich profiad chi ar y cyfan wedyn o ymgeisio'r brifysgol, mynd i'r brifysgol, sych chi'n dweud bod y broses di bod yn bositif, a fysych chi di licio mwy o help drwy'r broses, a cwestiwn arall hefyd, os fysych chi'n gwneud y cyfan eto, be fysych chi'n argymell i chi'ch hunain wneud, neu be fysych chi'n argymell i bobl eraill sy'n ymgeisio'r brifysgol wneud yn wahanol. Nawn ni ddechrau efo Beca, os dyna'n oce? Wel, fi credu oedd e'n broses hir, ond oedd e'n iawn achos oedd pawb o gwmpas ti yn yr un cwch, fel ffrindiau ysgol fi gyd yn ymgeisio hefyd, so o'n i gyd yn neud efo'n gilydd, a just cario ymlaen i siarad gyda ffrindiau, teulu a athrawon, a hefyd just unrhyw un chi'n nabod sydd wedi bod i'r brifysgol o blaen mwyn ffindio mas beth chi'n gallu wneud i wneud y broses yn haws i'ch hun yn helpu. A fi'n credu pa mor hir oedd y cais di wneud fi'n gyffroes am ddod i'r brifysgol, a oedd cyrraedd diwedd y cais a cael fy erbyn, wedyn oedd e jyst yn cynyddu faint o gyffro oedd o gwmpas mynd i'r brifysgol, a wedyn unwaith ti'n cyrraedd yma a dechrau neu ffrindiau, dechrau'r cwrs, dechrau byw yn annibynnol, wedyn mae gyd werthau, fi'n meddwl. Un peth o'n i wedi cymryd mas o siarad gyda
pawb, really, oedd i mynd i'r brifysgol, os oedd yn rhen i athrawon neu beth, oedd pawb yn gweud mai mynd i'r brifysgol falle oedd un o cyfnodau gorau o'i bywyd nhw. Felly, a yn sicr, fi ddim ond i cael blwyddyn yn y brifysgol, a falle mae Covid wedi effeithio rhannau, i ni'n eitha nôl i'r arfer erbyn hyn, ond mae fe yn profiad wych, cymaint o ffrindiau newydd i chi'n neud, y profiadau gwych. Mae fe'n ffordd gwahanol o byw, really, wrth gymharu gyda'r ysgol, felly mae fe'n lot o waith, ond mae'r y peth i chi'n cael ar diwedd y dydd yw profiad prifysgol sydd yn byth gofiadau, really. Felly mae e gwerth mae eisiau just rhoi pen lawr a gweithio ati achos beth chi'n cael yw profiad byth gofiadau, fel wedys i. Ac beth am ti, Lowri? Os byddwn ni'n edrych nôl ar profiadau fi, un peth byddwn ni'n newid felly yw ceisio cael mwy o profiadau gwaith felly yn lefydd. Yn sicr, achos o'n ni rwn wneud nyrsio newydd dydd a 2 cwrs hollol wahanol. Felly, os byddwn ni wedi cael y brofiadau felly yn gweithio yn ysbyty lleol neu'n rhywbeth byddwn ni felly wedi penderfynu dim nyrsio oedd i fi llawer yn gynt, a felly byddai hwnna wedi lleihau bach o straen a fel last minute decisions. Ond byddwn ni jyst yn sicrhau bod chi'n cymryd bob gyfle, mynd i'r diwrnodau agored, jyst i cael teimlad o'r fel y tref ei hun, mynd i'r Diwrnodau UCAS, jyst cymryd bob cymorth chi'n gallu o unigolion, siaradwch gyda ffrindiau a'r athrawon. A ceisiwch mwynhau'r profiad hefyd. A pidwch streso gormod yn bitiau, a jyst, os chi'n dechrau'n gynt, a fel oedd Beca i sôn, os chi'n neud popeth yn sections fach, bydd e'n digon rwydd i chi. Felly, ddod â pob peth at ei gilydd mewn ffordd, be dwi wedi cymryd o'r drafodaeth yma heddiw ydy bod y broses UCAS a'r broses o ymgeisio ar Brifysgol yn broses eitha hir. Mae'n gallu teimlo'n hirfaith weithiau, ond fod o'n bendant wertho yn y diwedd o glywed beth ydych chi gyd i sôn am heddiw. Diolch i chi'ch tri, Lowri, Jack a Beca. Mae cymaint i feddwl amdano tra'n mynd drwy'r broses o ddewis ac ymgeisio mynd i'r brifysgol, felly gobeithio bod clywed am brofiadau eraill wedi bod yn fuddiol i chi heddiw. Mae'r podlediad yma yn rhan o'r gyfres Barod ar gyfer Prifysgol, casgliad o adnoddau rhad ac am ddim gan brifysgolion yng Nghymru wedi ei llunio gyda'r bwriad o'ch helpu chi ddechrau ar eich taith i addysg uwch. Dewch o hyd i fwy o wybodaeth drwy fynd at openlearn.com/barod-ar-gyfer-prifysgol. Bydd y link yn y nodiadau sy'n cyd-fynd ar gyfres. Mae Sgwrsio am Brifysgol yn gynhyrchiad Bengo Media ar gyfer barod ar gyfer Prifysgol.